ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo ita alawas ana pauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Da kayo adwa, anak ken Raki. Itataawanin ni Papayo. Awanan ti pangsweldok kadagiti katulong. Da kayon adwa ti aglinis ken aglaba dito'y balay. Sursuruan nyo mat ti agluto. Kasano ti panagadalmi, tita? Saan ka di adandanin ti bakasyon? Mabalin asaan kayon amapan ije pagadalan. Intun umay apa nagsasara sa kay to agiskwela, ha? Apay ngay, tita. Kayat ko ti mapanijay pagadalan. Awan nga ruden ti aramaten nyo, tawan matan ni Papayo. Apay ngamin ana aksidente ni papa. Awan lang nga roden ni mama. Awan pay ni papa. Wan nga rod manong. Kasano tapaitan. Iso nga rod apagawidak dagiti katulong. Anya nga iti pangsweldok kadakwada. Alangan at isapol amin ti grocery nga imatunak ti paggapuan amin akanan ken pangsweldok iti katulong. Anya matan ti kastoy manong. Balay ta ngam katulong tamat. Ha? Apay anay bagam akatulong ta. Babaunan na tamat ni Tita Jacinta. Apay ngamin nga inasawa ni Papa ni Tita Jacinta, idinatay day di mama. Jakman amo ken ni papa. Insangpet namat dito'y balay ni tita Jacinta. Jak kayat ni Tita Jacinta, naungat ngamin. Nalaing pa'y nga agkudot. Mangmangan sama ti Jayroar, tay baga na ngagluto ta iti kananta, ngamdimat mangan ditoy. Isu nga uray noodles laang ti iluto ta. Awan bibiyang na. Nauma akon iti itlog kan noodles, manong. Isu laang matigat-gatangan ni tita Jacinta. Apay nga da kayo dito arubayan, ubeng. Or-orayon mi ni Tita, nana. Naibos nga min ti itlog kan noodles aginatang na. Awan iluto mi. Anya? Itlog kan noodles tigat-gatangan na para kada kayo? Una na. Ngam saan mo't amang mangan ijay balay? No saan amang mangan di tabalayo? Kaawatan nga iti restaurant amang mangan. Siguro nana. Sapay naglaing agungat. Agkudot pa'y no adda di na kayat. Amangan no rabiinton asumangpet. Ala, umay kayon dito'y balay, tadain lutok a dinangdang. Kaya tyo ka diti dinangdang? Ha? Makan kami di tabalayo, nana? Uy, ana, kababain amang mangan takat din iti balay ti sa balay. Mabisinak, manong. Jak ngaminan kayat jay noodles. Saan kayon nga agin narasaas dita? Eh. Umay kayo ket din. Apay, diyo kayat tilutok? Nagimas met gayam ti dinengdeng abukal analaukan iti bulong marunggay, nana. Ay, kasi kayo mat nga ubing. Mas daawak ka ni Manang Jacinta. Taimutan na kayo. Kat adamot imbati ti amayo a negosyo na. Imbagak day takan kwa na. Ngam kinudot nak, nana. Saan anaing kalintegan day tanga aramid na? Awan ka diti kabagyan nyo dito eh. Saan mi nga amo, nana? Di ko na idi ni papa kat adda kano ije Mindanao ti kabagyan da kan ni mama. Kastagayam. Saan nga rod dito iti sigod a lugar da? Iso nga awan kabagyan nyo dito eh. No, adala ko mamo mi akabagyan mi. Panawan mi ni Tita Jacinta. Mapan kami iti balay ti kabagyan mi, nana. Kasanon ti balay kan grocery yo. Alangan mo't ako kwa ni Manang Jacinta. Imbag ta nagkita tama ng Jacinta. Ne, kanayon tamat nga kitkita. Saan laang ita? Saan aga po ta makibiyangak? Ngam, kakaasi dagiti ubing. Apay ko maakakaasida ako nam. Madlaw ang mabisin dala unay. Pinakan ko ida dito'y balay idi malam. Awan ka ngamin, kat awan ka nun ti iluto da. Anya? Naibus ka din ti ginulpik nga abastuda?
Nang gulpi ka iti noodles kan itlog? Madimot ano kan yun noodles kan itlog laang manang. Apay, dakas ka di ti noodles kan itlog. No iso aka na yun, maumadamot manang Jacinta. Agyaman da pay ket di taigatangak pay ida. Umay kayo man da kayo adwa. Apay ka di, tita. Di da kam kumakadalan. Anay! Si Kamot! Daytang ti maganab yun. Apay ka di, tita. Anyo ti basol me? Apay anapan kayo nangan di tabalay ni Adela, ha? Anya timbagbagayo ijay, ha? Imbaga mi lang mat ana ibus ti noodles kan itlog aginatang mo asid sidaan mi. Tamang mangan ka iti restaurant. Apay nimbagayo amang mga anak iti restaurant. Sinalbag kayo. Dakas kan o ti aglastog, tita. Imbaga mi lang matipod no. Imbaga kaya sumungbat ka, Ay ko, tita. Nagsakit. Apay na kami suot ka, bigbigat. Malas ka no day ta na kami suot, naawan pa'y buena mano. Masurunak kadagiti ubing nga anak day di asawa. Mas dawak namin ha. No apay asikat ti mga asikaso kadakwada. Balay da ti paggigyanan mi. Kukwa ni papada day ti grocery. Ngam awanan di amada. Tanatay kat nga rod. Ited mo ida kadagiti kakabagyan da. Sigod at taga Mindanao da. Awan ti kabagyan da ditoy. Di ka pa'y lakat ited ida iti DSWD. Ang mga nualaan da ti grocery, no ited ko dagiti uping. Sa bagay, kantidak kalabalay. Sayang agpaiso, no saan nga iti puder mo ti pagyananda. Saan kamit ngamin aligal nga asawa ti amada? Kasano? Agkalay sa kami kuman, ngam na aksidente. Iso asikalatan ti agparang agarjan da, tapno agyan kalata iti balayda. Umayak tumet ijay, inton madanon ti aldaw. Nagadumat to'y labaan talupot, mano. Nasakit ti imak. Uray siyak nga rod. Nasakitan ti imak. Nagdakkalmat ngamin ti ulos ni tita. Pati dagito'y kortina. Naglalawa da. Ada ko masabali apapananta, mano. Jak maanusan dito'y. Pumanawtan dito'y. Ngambalay tamat daytoy, ading. Ni ka di tita Jacinta ti agyan ditoy. Balay ta, nga makatulong taman. Saan ta katulong? Ti katulong katag sweldo. Ngamda ta, awan sweldo ta. Pumanawtan, manong. Ha? Papanantangay. No sumangpit ni tita, kat dita pa'y nalabaan amin dagitoy. Kudutan na tamanan. Saan kayo arumrumwar, mama? Irikap ko ti gate. Nagawid nga min di katulong akadwayo tamasakit ti inana. Apay masakit. Apay ka irikap mo ti gate. Amangan numayaw awan kayo narumwar kayo iti gate, mama. Amangan pa'y lakat numaatalan kayo iti aglabas alugan. Ipupok na ka de. Saan, mama? Rumwar tanto adwa. Wano, inton ada kadwayo. Apay masapol nga dakadwa. Sa anak mo't ngagpaawit. Saan nga iti dayta, mama? Amangan nga no umadayo kayo. Marigatan ak amang sapol kada kayo no kaskasano. Apay nga minasapulan nak. Bakit akon? Ambok ti aramidak. Kaslay di, napan kayo ije kabangibang apurok. Imbag tamam mo na ka dyan nakakita kan ka, kat inyawag na kanya. Inaklag pala ilang mo. Basta saan kayo arumwar, taama nga numaatalan kayo itilugan. Ala, tagtrabaho akpay, mama. Padasag man nga ilukat tigit. Ada bati di Flora at ulbak iti labisaan. Nalukataan. Makapasyarang matlagan. Saan ka ta nakakulong? Kanayon dito ibalay. Ada sumungat a jeep. Para ang taglugan ako. Para!
Aguray, talumugan na! Kitaam ka di daytoy bodega, Manong. Nagado a karton, plastik, bote, kan anya pa'y dagitoy. Ha? Nakitak jay kaadalak ang naglako iti kakastoy. Adda pa'y landok ditoy. Malako ka di dagitoy, Manong. Una. Saan tamat amaawit dagitoy? Ay, mapantay ti agat-gatang. Taibagatang adu ditoy. Kaya't nga umay ibunan. At dalugan da para ala iti gatangan da. Hala, intan iti junk shop. Intan nga rod, Manong. Adumat dagitoy. Nabayag siguro ang naurnong dagitoy. Agdusaag mo ti tataon. Dumsaag mo tan. Magnaak di taigid. Kuray man. Hanya nga taya dagito'y babasit abang balay. Basaag man tinakasurat. Cemetery. Cemetery. At medyo dakil ijay akalapaw. Ay, ijayak man abapan aglinong. Kasla makatudtudumot kami. Nagpintas mo tunday ti basit abalay. Naaladan iti landok. Ngam adamot mabalin apagunagan. Tiles ti swelo kan diding na. Pati ti kaslalamisaan, tiles mat. Ay, umunagak man, taditaak man nga agtugaw. Ay, mabisinak pa'y kitin. Hawan mo't makan dito'y napintas abasit abalay. Nagdakkel mat ti bayad din lako, Manong. Un nga rod ading. Addan kwartata. Santan nga gawid iti balay. Diyak kayat ni Tita Jacinta. Ha? Papanantangay. Inta ijay musulyo da papaken mama. Adalinong ijay. Ken adapay pagtugawan ijay. Mapantay jay Kampo Santo. Sabagay. Santan an... Jay. Sige. Mapantapay nga rod gumatang iti kananta. Sige, Manong. Inta gumatang ijay restaurant. Makaraman tamat langan iti sabali amakan. Dinangdang ken karne ti kayat ko. Ape, ang nakalugat ti gate. Nakabitin tutulbak iti kandado. Ay, masapol nga awagak ni Pulis Armand. Hello, Armand. Mapukpukaw ni Mama. Pangasim man, tatulungan na. Anyang oras ang nagpukaw? Saan ko nga muno anya nga oras? Ngam itay bigat, inkandadok ti gate. Awan ka di ti kadwa na ti tabalayo? Nagawid nga min ti katulong. Kinasaritak ni Mama asaan arumrumwar, ngam rimwar latamot. O sige. Tay bagak kadagiti kakadwak, tagsawar kami. Alaman nga rod, friend. Ay, imbatik ti tulbag. Nakita na siguro. Iso alinong katan na ti gate. Awan mat dagiti agkapsan. O di nasayat no awanda. Tapno dua talang ditoy. Amangan no addamang sampol ka dagiti ubing kanya. Di bagam anapan kay jay grocery. Kat idi sumangbat ka, awandan. Sa bagay, saan ko mat ida akap kapin ano? Ngam no addamang sampol ka dakwan. Kasano akon? Nalakalang arasunan day ta. Awan samot tan ti papartidos da ako nam. Awan, ngam day ta kaaruba ti agin lalaing. Isakit na ida. Kita Manong. Ada nakaidda abakat iti unad ti musulyo. Sino nga taday taabakat? Kabagyan nga ta da papa? Saan nga taan na uyong day ta abakat? Inayadan tati umasidag. Amangan no agkudot, akas kan ni Tita Jacinta.
Mabuti nga samot nga umasidag, manong. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan at denggan. Tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ulila daraki kan ana. Kat ni Jacinta nga agsyoman, ti kadwada iti dakkel abalayda, idi nakita ti agkabsat, ti adu abote, plastik, ken landok, iti budaygada. Napandain lako dagitoy. Kat ingkandengda ang mapandag pasyar, iti sementeryo. Iti sabali nga ili, adamot agina adda flora, ken ti mangrugi nga agkabaw nga inana. Pimanaw ti baket, kat naisarong iti sementeryo. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ha? Asino nga taday taabakat? Kapag yan nga tata, papa? Saan nga ta nauyong day ta abakat? Inayadan ta ti umasidag. Amangan no agkudot, akas kan ni Tita Jacinta. Mabuti nga akmat nga umasidag, manong. Saan siguro nga agdangran? Tabakat mat. Mangantan ta mabisinak. Dito'y asidag ti musolyo ti pangananta. Mayat ko mano umunag ta. Tagtugaw ta di taunag. Linong di ta. Kumit kita ti bakit, manong. Ha? Munag paso. Umunag ta. Taikan ta iti kanan na. Amangan numabisinan day ta abakat. Mabisina ko, Beng. Adda ka di makanyo dit, ha? At nabalon mi, Lola. Ikanda ka iti makan. Tamangan tayo. Ay, agyaman na kada kayo, Beng. Mabisina ka mawan balon ko. Nalipatak ngamin tinagbalon. Agsasango tayo nga rodan amangan Lola. Malaman nga rood tanay, mabisbisina kunay. Ay, ayan ka diti balayo, Lola. Apay nga da kayo dito'y musuleyo da papa. Ha? Papayo ka diti akin balay ditoy. Dito'y tinakaitan naman dagiti dadakkel mi, Lola. Anya, tanam na ito'y nagpintas abasit abalay. Un, Lola. Saan nyo ka di nga am mo tinaitanam dito'y? Aday taman tinaganda Basaan nyo. Ay, kunak no balay da ito'y. Imayak naglinong. Adamot ngamin pagserkan. Hello, Arman. Kumusta ti panagsapulyo? Awan tayo met Flora. Awan ka di tinamnama anapanan ni mamam. Awan mat. Ay, napanan na nga tan. Nagdama nga kadagiti asidag dito'y no nakita da. Ngam saan ka no, mat? Nawan nakakita ang mga nulimugan. Nakadanunan na ngay nga tan no nagluganan. Ay, madanaganak. Mangiwaras tayo itiladawan na. Tapno daras masarakan. Wen man, friend. Tagpaprintak iti ado a pictures. Agpatulong ka kadagiti amom amang ipaskil itiladawan na. Ikabil mo mutten ti contact number mo. Tapno awagan da ka no makita da ni mamam. Uwan gayam. Ikabil ko pa iti address ko. May mayat manen. Tabarang addamang itulod ken kuana di tabalayo. O sige, kasta nga ro ti aramida. Anya ka di tinagan niyo, Lola? Ha? Nagan ko. Ay, kwan saman. Flora.
Flora, tinagan niyo, Lola? Kasla-kasla mo tinagan ko. Nalipatak samot taon. Ayan ka di ti balayo, Lola? Ada ka di ka balayo? Nalipatak mo tantayan ti balay, may. Lagi pa, tay tulod na ka ija balayo, Lola. Dito yaklatan. Dito'y napintas abasit abalay. Kasanungay ti paglutuan kan kanan niyo dito'y, Lola. Kanan. Mabalin ka din nga ikandak tumanan. Uray na kamin ka ni Manong. Agyan kamin samot tan dito'y. Nauyong ngamin ti agsyuman kada kami, Lola. Ay, agyan tayo nga rudan dito. Horay sakit. Jack batan mo ti pagawidak. Saan mo tinadagawid dagiti ko ng ubing? Napanandangatan. Ay, baginawag ko maida. Adda pa'y lalabaan dita. Saan ka diya may mayat no di dan sumangpet? Kasano no adda o may mang sarong karkadakwada akabagyanda. Mhm. Anya ti bagak. At nga tamat umay mang pasyar kadakwada. Day talaang ti pagdanagak. Amangan no siyak ti mapabasol. No anya ti mapasama kadagiday nga inutil. Ikanda kan samatan iti parikot dagiti nga ubing. May mayat kuma no adda kabagyanda apang tadak kadakwada. Ngam amangan no alaan dati grocery kan balay. Imbag ta nasabat ka, Adela. Ada ka di ba gamanang? Nakitam ka din no sa dino tinapanandaan na kan Rocky. Ha? Awan da ka di pa'y manang? Awan da pa'y nga rod. Napanan nga tadagijay nga alikutag nga ubing. Saan mo ka di pabirok ida, manang? Saan damot ama pupukaw, tapim manaw da. Ammo da ti pagsublanda. Kasano no di dan agsubli? Pangalaan da kumaiti kananda, no di da agawid. Agyan kayo kan ni Lola dito'y musoleo. Ta inakpidutan dagiti nakitak a plastik kan bote iti igit ti sementeryo. Kat inak ilako ijay junk shop. Sumuro tak, tainakmat makipidot, Manong. Saanan? Amangan numapukaw. Wan numayaw awan ni Lola. Kadwa ampay. Amangan numadala pusto tilugan. Aw-awirat ni Lola, Manong. Saan mat nga ubing tapno aw-awiram. Bantayam tapno saan amapan iti kalsada. Amangan numaatalan. Sige, tapadasak adamagan no ayan ti balayda. Wan man, padasam numalagip na pay. Kunanamat nga may nanalipatan na. Barang malagip nanto Wen Manong, pidutag mat dagiti agkaywara dito ya plastik. Ada nga min nakita asako ija igid. Malagip mo ka din ti ayan ti balayo, Lola? Ha? Saan ka di aday ti balay tayo? Anya tinagan mo? Balagip ko Flora, tinagan ti anak ko. Ha? Kunak man no kunayo ada kayo ti akin nagan iti Flora, Lola. Adaya mo timbagbagak. Ay uwun, malagip ko. Flora, tinagan ti anak ko. Kat, anya matinagan niyo, Lola? Saan ka di adinamag mo itayan tinagan ko kat imbagak? Da kayo tinagdamag itinagan ko, Lola. Siyak ni Ana. Anya matinagan niyo? Ay, bayampay laang day tanagan. Mabisina kon. Saan ka di akalkalpas tayo anangan, Lola? Nangantayon ay Ay, nalipatak mo tan. Ang hapay ngay akas la mabisinak manan. Inton sumangpet ni Manong, adan to isangpet na amakan, Lola. Imbag na nagsabat ta dito kalsada, gayam. Saan ka kadi asimrak iti trabaho mita? Nagliwak pa ita sa pulak ni Mama. Lading itag, nga masapul alawlawan tayo ti ili, tapno masarakan tayo. Adatap mi alimugan, taapay nga awan iti asideg. No naglugan, nagturungan nga ta tinagluganan na. Amang ano nakadanon iti sabali nga ili. In-coordinate min kadag iti police station iti sabali nga ili.
Adamot ang picture na ngayon forward ko. Ay, jak makaid na amang pampanunot kan ni mama. Awan mat siguro ti dakas ang napasamak na. Nagkalma ka lang. Napigsamot ang magna ni mamam. Medyo makaliplipat lang. Wan nga rod. Nalipatan na siguro ti balay mi. Iso asan pa yan nagawid. Manipud adda impatakder da di taasidag ang grocery. Kimapsot matan to'y grocery. Imapal tumot dagiti sinalbag. Ita, addan ka kompetensya ti grocery abang bantayan ta. Nadlaw ko ang manipud awan dagiti ubing. Kimapsot mat ti grocery. Naira na lang siguro. Gapot adda ka kompetensya. Nga ta. Natagtaga-inop ko kit din ti amada. Kasla makaungot kanya. Nairanra naman inday ta. Gapo siguro iti kapapanunot mo. Sakbayan naturog ka. Saan mat? Sika ti pinanunot ko sakbay ang naturog ka. Tas ikakat nga rod ti kadwa. Di mo ko na. Asinarungkaran na ka tinalpasan anatay. Ha? Tiyak man mo. Ngam apay akas jay. Makaungot amang kita kanya. Sumurot kami ba't iti papadam. Ha? Makabag na ka di, Lola? Inak ngamin agpidot iti butikan plastik. Pagpidutam aya. Ado ti amo ka plastik kan bute iti bodega ti anak ko. Ha? Sa dino, Lola? Intayo alaan. Diyan naglakwan mi kan ni Ana na alam mi iti bodega mi. Kat addapay ita. Saan mi pa'y anagasto? At ayamot bodega at ito'y basit kan napintas abalay. Saan abalay daytoy, Lola? Musuleyo da papakan mama daytoy. Intayo nga rod iti papanam. Bareng makita tayo ti balay may. Ha? Ay, un nga agpayso. Barang makitam ti balayo. Intayo nga rodon. Panawan tayo pa ito'y basit anapintas abalay. Agsubli kamin tumatlaang ditoy, Lola. Ana, kibinam ni Lola. Tamangan no maatalan itilugan. Wen manong, Lola, saan ka suminsina kanyak? Agkibinta? Ay, ayan nga tante anak ko. Napukaw nga ta. Amangan no adda ije balayo, Lola. Amangan no da kayo tinapukaw. Ay, sa anak ang mapukaw, tabakbakita na kon. Ayan nga ron ti balayo, Lola. Malagip yun? Barang makita tayo dito'y kalsada. Asidag iti kalsada ti balayo, Lola? Wun, asidag iti kalsada. Ala, inayadan tayo nga rod timag na itiigid ti kalsada, Lola. Agturong tayo ijay sintro. Di mo ka din nakita dagiti ubing no si Mang Patdan? Apay, kasangsangpot mo ka di, manak? Adamot kadwam? Iso ni Jano, kadwak nga aglaklako iti grocery. Adan samot relasyon nyo. Kadwam sama ng idikalman. Na, dakas ka di. Agpada kami mat anawaya. Ngam, kasano dagiti ubing? Balay daday tapagigyanan nyo, sana ya. Balay dalata, imbagak aya asaan da abalay. Ngam, ayan da nga rudan. Ay katagawid dan to, ano makalagip da? Napandala siguro nagpaliwawang. Diyak magustuhan ti tono ti panagsarsarita dahi diya babae. Masurunak nga rod iti daidya a babae. Kunamlano asino. Ikaktuman iti pagnakman na. Anya ti aramidang. Ang mga no ad-adda-adakas ti mapasama. Dakas at talaga ti mapasamak kan kwa na. Ngamayat mati ibungan ay para kadata. Alwada ma. Tama no dakdakas ako nak ti mapasama. Di kagdanag. Nalaingak. Diyak mat ipalubos amay sagmakta. Gayem kanu nga minti ina dagiti ubing dayjay nga Adela. Isugayam nga isakit na ida. Agpatinggalaang iti panangisakit. Ngem awan pulos karbengan na kadakwada. Santa nasayangan ti oras ta. Dagi jay kit din nga ubing ti pampanunutin ta. Mas daawa ka.
Tiket di masakbayan ta, ti planuan ta. Hello, gayam. Kumustan? Ayan mo itan. Adak dito ka bang ibang hili? Adan ladawan ni mama ana ipaskil dita. Saan ka di? Wen gayem, ado, Ay, ayan nga tan ni mama. barang masarakan tayo dito ka bang ibang hili. Sapay ko ma. Manungal dawon. Awan ka diti kwarta nang igatang na iti kanin na. Ay, jak amo. Sa maysa, no makalipat. Dinan amo ti aramidan na. Kasla ubingon. O sige nga, bye. Sige gayam. Bye. Manong, kita am tiladawan iti alad. Lola, saan ka di aladawan nyo dayta? Ha? Kasano nga ang daladawan ko dita? Missing kayo kano, Lola. Mapukpukaw kayo. Anya mapukpukaw. Adaak mo't ditoy. Adora gayam tinagan niyo, Lola. Wen nga rod. Adora tinagan ko. Imbagak lang nga rodan. Sa balimat nga mintimbagayo anagan niyo. Ay, mabilang Takitaek, noan niya ti address da Lola. Ay, masapul nga kakadwa tayo. Diyak kaya't ngagsisina tayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ing estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Di napalabas, gapo tanaungat ni Jacinta, pimanaw dagiti ubing, kat napanda iti mosoleo ti dadakalda ije sementeryo. Nadanon damat ijay ni bagat Adora. Inikkanda da ito'y iti taraon, kat nagsasango da anangan. Iti sabali abangir, adun tiladawan ni Nana Adora, ana ipaskil iti kabangibang nga ili. Iti may sang aldaw apan nagnadaraki, ana kan Nana Adora, at da nakita da iti igid ti kalsada. Papagayam, denggan tituloy te seryetayo itaalawas ana pauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Imbagak lang nga rodan nga adora tinagan ko. Sa balimat nga mintimbagayo anagan, Lola. Mabit lang takitaak noan niya tinailanad nga address da Lola. Ay, masapul nga kakadwa tayo. Diyak kaya't nga agsisina tayo. Ala, intayo pa'y nga rod ilako dagito'y napidot tayo. Tamapan tayo di tanailanad nga address. Aglugan tayo ka di, Manong. Ay, malagip ko. Nagluganak. Idi kwan, simbardang. Kat imulog ak matan Intayo nga rodan. Adda pa'y contact number. Ngam nabati ti cellphone ije silid ko. Tawan lud na. Nalipatak nga intugot idi pimanaw ta. Awan load na ta saan matamang di tita Jacinta iti kwarta. Hun nga rod. Isuan nalipatak idi pimanaw ta. Diyak nga min us-usaran. Tawan kwartak apaglud ko. Anya ti mayam abigbigan. Apay nga adda ka iti arubayan ni. Awan ka di pa'y dagiti ubing. Anya aya ti pakasagnaram. Adda panunot dan. Agawid dagi jay numabisinda ko nakmat. Gayam ko ti inada. Idagsaksakit, imbaga na kanya kasaan ko abaybayan ida. Ngam kaputadakan, intalag ti amadakan ka. Ngam daksang gasat, tana aksidente. Saan ko pinapanaw dagiti ubing? Ngam saan ka nasaya at kadakwada. Dayta timbagada kanya.
Ulbod dagiti nga ubing. Anya ko mati pamanaknak mo. Saan da apimanaw no nasayaat ka kadakwada? Saan kang agsaw iti saan mo ang mapanaknakan? Pasapol ko dagiti ubing. Agpatulong ak kadagiti pannakabagi ti lintag. Delikado kay ti dayjay babaya. Masapol nga garami dak iti addang. Tapno saan ta mairubo. Anya ti aramidang. Saan ka di nga the basement daytoy ag grocery? At tabakan ti asili di jay? Alak dayjay a babae. Ta ipupok tay jay. Tapno saan ang makaaramid iti may kaniwas kontra kadata. Mayat nga ta day nga aramidang. Mayat! Ikanta iti luto na kanan na. Saan tamot a pagaramidan iti dakes? Sa bagay, mabalin sa daytang aramidan ta. Pakanan tamat. Tapno di na amo adwata nga akin aramid. Agabungot kami kadagiti kakadwak. Ipan mi iti bakante asilid iti basement. Ikantamutan iti kanan na ijay. Sino tinang salabay kanyak? Ikag ko ti, no di mo kayat nga iwak-wak ko ti balisong ko iti sikigam. Sino ka? Apa yan nakabungot ka? San ka man basta sumurot ka si tatanlugod. Parabadag ka din tiro panabas. Wan, perengan nyo dagiti mata na. Tapno di na makita ti pangipanan tayo kan kuana. Hoy, sika. Di ka agaramid iti saan ko akayat. No di mo kayat ti mabagsol. Di nagsalabayan iti nairot. Darasam kit di ti magna. Tapno makadanon tayon iti papanan tayo. Agtulnog ka! Pangipanan nyo ka di kanyak. Awanan ti adupay asaludsod. Saan ka amaan ijay pangipanan miken ka? Sino nga tadagi jay? Apay nga impupukdak nito'y asilid. Ada paglutuan kan kaldero. Kita agmano niya tinagyan day ta plastik. Bagas mat kan delata dagito eh. Anya ti kay tasawan da ito eh. Mapanak ija banda. Nakitaan. Ada lababo dito eh. Kan ada siar. Ada mat danom. Aping ipupukdak dito eh. Di na kayo ka dinabigbig ni Adela. Kasano kumamabigbig na kami? Kat nakabungot kami? Inik kanyo iti perang dagiti matana. Wala. Idi nakadanon kami ni J basement. Inrikap minti ruangan na landok. Inkandado mi itirwar. Nakakaamon anang ikat iti parang na. Nasaya. Ang mga numapan na ibaga kadagiti pulis ti kawan dagiti ubing. Siyak ti delikado. Wan gayam. Napanan nga tan dagi nga ubing. Nagmayat kat ang pagsasawan dagi jayan. Makitak laidat na makaramanda kanya. Ay, kapanan yung kaday. Di ta sumaruno nga ili, tata. Sige, munog kayo nga rudan, tapno mapunaw. Tata, lumugan tayo, nana, lola. Sige. Ay, tata, isardan na kami man iti daytoy nga address. Nakasurat di ta papel. Sige, amok day ta adisaw. Higit ti kalsada day ta. Sige, hintayaw. Tanay, napunaw. Lola, amuda ti ayan ti balayo. Makadanon tayo ijay balayo. Ada gata ijay ti anak ko. Adda siguro, Lola. Apay, pumampanaw ka de. Wala. Amo man no papapanan na kanayo. Adda siguro trabaho na. Papay, dilakat malmalpas day ta trabaho. Saan amalpas, Lola? Amangan mo iso ti pagsapulan na. Amangan no negosyo. Dito'y tinakalanad dita address yo, Lola.
Flora tinaganday ta contact person. Flora! Ada ka kaday! Lukatam ti gate! Ada tao arumwar iti balay, Lola. Mama, si kakadingag paiso. Mama. Ubing na kita kakaduam. Eh, Ubing. Nakasarakan nyo ka ni Mama. iti sementeryo, nana. Ha? At da ijay musuleyo ti dadakkel me. Kaya't yung asawan? Ulila kayon? O nana, kadwami ni Lola ang naturog iti musuleyo ijay sementeryo. Anya nga iti kinkinan nyo, yung sementeryo. At da naglakwan me iti plastik, bote kan landok. Anya? Ala, umay kayo. Umunag kayo, taado pa'y ti damagag kada kayo. Sumagmapanumal daw kung dito eh. Awan mo tao umay dito eh. Kasano ak nga tayang makalibas. Adda may sa atawa. Adda mo trehas na alandok. Mangkitak iti mabalin ko apang dadal iti landok. Masapul ang makarwarak dito eh. Nasa uyo nga ulila kayo. Ape akaslada maipalagip kanya, hindi nakita kayo. Ha? Anya ti kayat yu asawa, nana. Anya ka di ti apelyedo yo? De Cortez, nana. Di Cortez. Da ka di. Ami kan sani ti dadakkel yo? Ha? Amum ida, nana. Nasingad agayom ko ni Mamayo. Kaing ingas yun ni Mamayo. Nigaya Mamayo, tinalagip ko, idi nakita kayo addoa. Ngam saan kayo ang nakita idinatay ni mama, nana? Naira na nga da business trip ko. Diti kayo pa'y balaywan? Saan kayo pa'y apumampanaw? Ado pa'y ti pagsaritaan tayo, no sumangpetak. Hello, Arman. Hello, Flora. Awan pa'y tinasayat may padamagkukan ka. Adda ni Mama. Adda ubing akadwa na simmangpat. Pimanaw akadagos iji balay. Taada emergency call ko. Nakasarakan da kanukin ko na. Ije ka no sementeryo. Ngam ado pa'y ti kayat ko ang maamuan ka dagiti ubing. Sementeryo. Wan ka no gayong. Saan ko pa'y ida pinagawid? Takadwaan da pa'y ni Mama ije balay. Kasarita kida, apaman na sumangpetak. Nasayat nga rod, ta nakasublin ni mamam. Sige, taada akong itibatog ti opisina mi. Bye, friend. Adda landok dito si Dr. Siar. Alarak, taiso ti usarak amang dadaal iti rehas ti tawa. Urayak arumabi, tapno di damangag. Katno makalibasak, mapanak adagos iji presinto. Ibagak ti inaramid na kanyak. Imbaklakit din, taadda landok dito eh. Saan lata si mangpat dagiti agkapsan? Napananda nga ta. No saan ta nga impupok day nga Adela? Amang ano na panen nagipulong kadagiti pulis. Kunam no kalalaingan. Ha, man nakibiyang. Anya nga ita tinaganab na. Ijay nan basement iti agnanayon. Adda ka di umdas akanin na ijay. Adu, makamo namang iluto iti kanan na. Agyaman kiti tamang mangan adi mat agtrabaho. Mangan maturog laeng ti ubrana. Awan samat kabalay na amang sapul kan kwa na. Awan tadda na pananda. Addan sa ijay abroad ti dadduma. Nasayat nga rod. Tapno awan mang birok kan kwa na. Itata nakasangpot akon. Kaya't kayo ang makasarita. Anya ka di ti pagsaritaan tayo, nana. Saan ka di ang asawa ni Papayo? O nana, ngam naranggas ti asawa na. Iswapin manaw kami ijay balay mi. Anya? Ngam saan arumbang apimanaw kayo iji bukod yu abalaya? Kasano? Kat nauyong mat ni tita Jacinta. Asino ti mangimatmaton iti groceryo?
ni Tita Jacinta. Awan apulos karbangan na iti grocery kan balayo. Tawid ni mamayo dayjay kadagiti dadakkel na. Ngam awan maaramidan mi, nana. Naturay ni Tita Jacinta. Hello, Arman. Makaumay ka kadi dito'y balay. Oh, apay ka di Flora. Ada ka di Pasken? Ada importante ayuman ko kan ka. Maipapanday to'y kadagiti ubing, akadwa ni mama asim mangpet. Apay da kita nga ubing. Ikam ka di dahi tigong gunada? Di mo pala ida pinagawid? Saan ko basta pagawidan ida, friend? Ada ngamin pa kay naigak kadagiti ubing. Diyak mawatan ti pagbagam. At iddo ga saritaan. Kasapulak ti tulong mo manan gayam. O sige, umayak nga ron tita balayo. Agyaman ako unay. Urayan ka. Bye. Rabin, ituloy ko ang dadaulan ti rehas ti tawa. Nulakat mapil ko ti landok na. Mabalin akong arumar. Narigat ang mapil ko ti landok. Awan tapanan na. No di madadaul tumot laon day tarehas. Sana ay, tawan matiyong umay ditoy. Imposible. Asaan ang madadaul day to'y arehas. Imbag na nakaumay ka. Kaya't ko asulbaran ti parikot dagiti na ulila nga ubing. Anya ka di ti parikot da. Idi masakit ti inada. Imbaga na kanyak ang masapol at isa ni ko atawid ng kadagiti dadakkel na. Katmapan kadagiti duwa nga anak na. Rumbang lang nga kasta ti mapasamak. Ngam adakin na din na ti amada. Naranggas da ito'y iso ang nagtalaw da. Kaya't mo asawin. Ti agsyuman kadakwada ti mangimatmaton iti grocery. Kan iso ti agigyan iti balay da. Kastang rod. Anya tinasayat nga aramidag. Awan ka di kasuratan ana aramid. Sakbay apimusay ti inada. Uhan. Adda na sa uidi kanyak ni Ami. Nga agpaaramid iti kasuratan. Adag iti anak na ti pangtedan na iti balay kan ti grocery na. Amken na. Nga amang ano mga sawan to ni Sani kat maitsapwera dagiti anak na. Masapol nga rod makita tayo dahi ta kasuratan. Amang ipanaknag. Ako kwa ti inada tinabati a kinabaknang da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasdaaw launay ni Flora. Idi nakita na dagiti dua nga ubing. Adda na ipalagip kan kuana. Gayam na gayam ti ina dagiti ubing. Itimot ayan ni Adela. Nakakita iti landok. Kat pinadas na pinang orterehas ti tawa. Tapno adda pagnaan na nga aglibas. Itimot ayan ni Flora. Nagpatulong kan ni Arman. No kasanuda at tulungan. Dagiti ulila nga ubing. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Adda na sa uidi kanyak ni Ami. Nga agpaaramid iti kasuratan. Adag iti anak na ti pangtedan na iti balay kan ti grocery na. Amken na. Nga amangan no mga sawan to ni Sani. Kat maitsapwera dagiti ubing. Masapul nga rod ang masarakan dahi ta kasuratan. Amang ipanaknag, ako kwa ti inada tinabati a kinabaknang.
Ada impakpakasi na idi kanyak. Apakibambantay ko kano dagiti anak na. Ngam idinadamag ko nga inyawid ti amada ti babae. Sa anak-anak na pan iji balaydan. Kaslaman na igagara, anagrarana dagiti ubing ken ni mamam. Kat iji pa'y sementeryo. Panagkunak, adday pasimuda agday ta apasamak. Tay kunadan nga adda aramaten ti Dios amang tulong kadagiti mairuruman. Inton makadanon tayo di grocery. Inkanto kitaan no anya ti aramiden ti balod na. Sana mabalin na siya ti mapanmangkita. Sana mabalin amamuan na. Adata ti akin aramid iti pan nakaikulong na. Sabagay. Ibaon mo nito nga rod ti may sa akadwam anang dukot kan kwa na. Barang masapa sumra ki jay grocery. Amang ano ado ti tawi jay grocery. Uray itantan pa lang ti panangkita ken kuana. Ngam ayan nga tandagi jay nga ubing. Didan makadalos ken makalaba. Dagi jay nga ubing ti makagapo. No apay anaikulong day jay nga Adela. No saan kumaanak kibiyang. Adayo akas jay tinalakam na. Ha? Agin lalaing tumat. Imbaglakit din, ta saan tayo ang nagsisina? Apay ka di nga Giant ti Mosoleo tinapanan niyo, edi pimanaw kayo dito'y balayo, Lola. Ay, tsak man ambo apok. Ijay mo tinangiturungan dagiti sakak kanyak. Apay, da kayaw. Apay mo't anapan kayo, ijay. Nalipatan niyo ka di manan, Lola. Ijay tinakaita naman dagiti dadakkel me. Kasta ka de. Ay, di mo mo't ngamin imbaga. Mala, in kayo agdigusan, talaba aktibado yo, Lola. Amom ka di ti aglaba. Lola. Manipod na tayo ni Papa, da kami ti pinaglaba ti agsyuman ka da kami. Diyak kaya ti agdigos, nalamen. Idadangan kayo iti danom, Lola. Papanamita, Flora. Awan sama ti trabaho yu ita. Paspasarak ko man ti mapan iti sigod nga abogado ti pamilya dagiti ulila nga ubing. Bareng adang agpaisuken ko na ti kasuratan nga imbati da. Saan kami mo't ngaminan ang nagkitkita iti abogado da? Ti ka di nabati a kinabaknang da. Saan ka di a conjugal property da nga agasawa. Tawid ni Ami kadagiti dadakkel na. Ti balay ken grocery. Sa maysa, saan ka no ang nagkasarti agsyuman kadakwada ken ti amada. Mayat ko ma, no nasayaat ka dagiti ubing. Ngam saan met, tanaranggas akunan. Iso nga adda pagsayaatan ti panagtalaw ni Mama. Tanagraranada iti sementeryo. Kita man ngagpeso. Saan aninamnama, aga po iti panagtalaw ni mamam. Adda palimed amay butaktak. Anya dyan baga ni Nana Flora apapanan na, Manong? Iti kano abogado, ading. Adda kano kayat na nga amuan. Apay apagsayaatan ta kanumat, Manong. Diyak mo't maawatan. Ngam adda edi timbaga ni Mama. Nga imbati na iti abogado. Anya ngay dyan nga imbati na, Manong? Diyak man amo. Ngam nasauna dayjay. Edi agsaksakit pa'y. Amuna ngamin adda taning tibiyag na. Diyak maawatan, Manong. Uray syakmat, ading. Diyak mo't maawatan ti imbaga na nga imbati na iti abogado. Kupingak pa'y ngamin ide. Aday ka, napil kong ti sumagmamano arehas. Imbag ta saan unay ang naging nasidag ti landok arehas. Numapil kong ti datuma, mabalin kong ti rumar titoy. Mangibiti naktulaang iti ulos apagbitinak na umulog. Saan mo't kiti unay abakras di tabatog na. Ikarkarigatak ton tingumato iti kalsada. Nangibaon ka din tinapan ni J basement. Inton madamdamahan. Adda pa yung paaramid ko iti ibaon ko kuma.
Inton sumang petlangan. Anya ayamanan tinangibaonam kan kwa na. Ibaon mo kit di tamapan nakitaan ni Adela. O mga angas pa lang, dayjay. Ado ti abas to na ama ka ni Jay. Ano? Sikat yung makam mo. Kasanungay no agsakit ijay. Isakit mo matlagayam. Apay no si ka nga rod ti mapan mang sarungkar kan kwa na. Ay, makasarsarungkar iti balod. Oo. Masadot ka matlagayam. Apay amang ibaon ka iti sabali, ha? Mala, si kaman laangan ti makam mo. Awan ka di pa'y ni Nanayo a Flora, ubing. Awan pa'y, sir. Saan mi nga mo? Noon niya nga oras asumangpet. Apay ka di apo pulis. Nasingpat ni Nana Flora. Apay asap-sapulan niyo. Nasingpat at talaga ni Nanayo a Flora. Gayem ko, isungamok ti kababalin na. Ay, kunak no umayo tiliwan, sir. Saan ka di akasta ti aramid, ti pulis? Umay agtiliw? Tila ang managdakdakas titil-tiliwan mi. Kasta ka di? Ni ko matita hasinta titiliwan niyo. Kanayon na kami akuddutan. Talaga ka di anaranggas ti agsyuman kada kayo? Wen, apo pulis? Pinapanaw na ti katulong mi. E di na aksidente ni Papa. Da kami kan ni ading ko ti para dalos. Kan para laba. Sana rumbang day tanga aramid na. Mabalin na matiliw iti kasta nga aramid. Panangabuso ti kasta. Dagito man, dagiti piglat ti kinedkedel na. O, iti barukong kan takyag ko. O, pati pa iti lapayag ko. Kanayon na atiritiran. Anya ka diti basol mo. Taapay akasta ti aramidan na. Saan ko kano nga ammo ti agdalos ken aglaba, apo pulis? Anniversary ti panang sumbat mo kanyak ita. Saan ka di arumbang intamat agdate? Awisen nak nga agdik, ngam siyak mataggastos. Tultulungan ka mat dito'y grocery ah. Partner tayo ti amin na trabaho. Iso a partner tamat iti sapul ti grocery. Sa bagay, data ti mairanod iti sapul ti grocery. Tadatamat nga rod ti agbambanog. Dayta nga rod. Iso akas gunggo na tamat nga agtrab-trabaho. Intamat agpalailang ah. Una, nanaman tamat ti pagrigrigatan ta. Narigat met, mo trabaho ka na yun. Pag hinanaan tamat ti bagita, ikan tamat iti lang ay kan inana. O sige, mangrikop tapay nga rod. Taintaman agpasya. Nasaya ta si Mangpet kan, Flora. Adda kagayam dito'y balay, friend. Inyawag mo kumanga umay ka, tapnam mo. Medyo naibayagak, ta inuray ko pa ni attorney. Kasano tinapanam? Adda gayam imbati ti gayam ko. Naikabil iti may sa brown envelope. Ada pa'y note na para kanya. Kita man nga rod. Gaputawanak iti nauding aldaw na. Imbati na gayam daytan. Kaya't mo asawan, nabayag da ito'y iti abogado. Kasta nga rod. Saan kami ang nagkitkita ka ni attorney? Taoray iso, kat napanmat iji abroad. Masungbatan amin na palimed. Babaan iti da ito'y akasuratan. Nakasaritak matendag iti ubing. Kat ado tinaamuak kadakwada. Nagmayat kit din ti agpalailang dito'y igit ti baybay. Wan nga rod, umay tantumanin dito'y. Kanayunan tati umay dito'y. Makapaikat iti stress. Una, bayam, takadalawas, mangrikop ta iti grocery, ta umay ta dito'y. Uy, mayat deta na panunot mo ha. Kaslata mo't turista iti Domingo. Saan lang akas na? Talagang agbalinta at turista. At damot aramatan tang agpasyal. Naragsak ka kadimat lang, Jacinta? Talaga naragsaka. Tadda imbati day di amadagiti ubing nga aramatan tang agpasyal. Sana kas tati kaya't ko asawan. Naragsak ka kaditi sidong ko? Wala. Ngam ti kinabak ng anaibati.
ti pakaragsakak launay. Ada ibaga kada kayo ubing. Ada imbati ni mamayo asurat para kanyak. Ngam italaang anakitak. Agsasango tayo iti husgado. Ha? Apay nga agsasango tayo, nana? Mapaaya ba ni Jacinta? Kat kadwa tayong agsasango. Mabutang kami nga agpakita ka ni Tita Jacinta, nana. Saan kayo ngagbutang? Takadwa tayo ni Armand. Saan na kayo amabalin asaktan ni Jacinta? Anya ka di ti aramidan mi, no agsasango tayo. Itad na kami kadikan kwa na. Saan, Rocky? Masapol atong palagtikid daw ni Mamayo, babaan iti surat na. Anya jay nanggag ko nga, ada surat ni Mamayo ka ni Flora. Kung ayo anatay, apay ngay nagsurat. Surat na sakbay anatay, Lola. Sino kumangay tinangtad ka ni Flora? Ada ka no nang ibat siyan na nga abogado, Lola. Gayam dan samat laang ka no. Ay, saan ko amawatan? Kasano day ta? Uray siyak, Lola. Saan ko mata maawatan? Diyak kayat nga itad na kami ka ni Tita Jacinta. Saan kayo amap-mapan uray itad da kayo? Apay, may padawat ayamot ti tao, ta itad da kayo. Ni Lola talaga, di na maawatan. Ay, nabanuga ka nagpasyan. Agpay deliver talangan iti kanenta, tamasadutak ngagluto. May mayat manin. Agin na natakit din. Mayat ti kastoy abiyag. Baknang tan. Diyak ninamnama akastoy tigasat ko. May saaklay di ngaglakla ko. Ita, baknang akon. Gaputa kukwa kon tinagtrabaho. Nagtrabahuan ta ko nam tagpada ta idi trabahador dito eh. Ita, datanti manager. Nagmayat adenggan. Manager. Agnanayon ko madaytoy. Apay kumaasaan nga agnanayon? Awan mo't dagijay ubing. Di daam mo ter aramidan da. Dandanin madadaal ti rehas. Isagana kong tinaimpis nga ulos ta igalot ko iti tawa. Madamdamapay, mabalin kong ti rumar. Medyo nasipngatan. Iso asiguradong awan ti makakita kanyak. Daytoy langan tinabati. Pangurak man. Adita, mabalinan. Igalot kunti ulas. Tabo mabaak mo tandita. Adita, naigalot ko na. Rumara ko dito'y. Agbiti na ka, abumaba. Inay hatak, tama no matinagak. Agpababa ako. Sidag ako na. Awan ko mati makakita kanyak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ta seryetay itaalawas ang napauluan. Dagiti ulila. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo takayat ni Flora at tulungan dagiti ubing. Napan nga rod iti ayan ti sigud nga abogado ti pamilyada.
Kat adda naala na a brown in bilaw pa, nga imbati ti inadag iti ubing. Kat adda mat surata, apara ken ni Flora. Kabayatan ti panagpasyar da Jacinta ken Jano, iti igit ti baybay. Ginundawayan mat ni Adela, tinangdadaal iti rehas ti tawa, iti nakaipupukan na. Tapno adda pagnaan na, arumwar. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ana pauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Antika, naigalutan ti ulas. Rumara ko dito kat agbiti nakabumaba. Oops! Inayadak, ta mga numatinagak. Agpababa ko na. Sidaga ko niti baba. Awan ko mati makakita kanyak. Aday na. Oops! Sa dino at aday ti alukar. Sigurado, kalsada lakit di ditangato. Taadamang mangag ko nga ungor ti lugan. Kumalip-kipak ang umato. Kalsada da ito'y kunaktuman. Diyan mat grocery abambantayan da Jacinta da ito'y. Isulakit diti akin nakam iti panakadukot ko. Mapanak adagos iti presinto. Tapno may dakitaon ti nakaipupukak. Idarum ko ida iti inaramid da kanyak. Mapantayo iti presento, taalaan da kayo iti statement. Anya jay statement, nana. Ibagayo ti inararamid ni Jacinta kada kayo. Iso ang nagtalaw kayo. Ngam, saan miya kaya ti agsublikan kwa na, nana? Saan kayo nga itudkan kwa na? Nailanad iti surat ni Mamayo ang nagpakpakaasi kanyak, asyak ka no ti mga sikaso kada kayo, no awanton. Ha? Agpaiso ka di, nana? Diyo ka di kayat? Imbaga na pa'y ako kayo adwa ti balay, ganda duma pa'y akinabak nang yo. Imbaga ni mama ti kasta, nana? Wan imbaga na dayta. Ngam, inton amo yon nga imanihar ti amin. Itatasaan mi pa'y nga ammo. Anya ti aramidan niyo, nana? Ipamanihar tayo pa'y iti matalak. Aging ga amaadaan kayo iti husto nga edad. Agadal kayo, tapno amo yun ton ti araramidan nyo. Imbaglakit din ta nakaumay ta dito'y balay da, nana Flora. Gayam-gayam ni mama. Un nga rodading ko, di natagayang binaybayan ni mama. Uray awanan dito'y abiyag. Wen nga rod mano. Kunak no agnanayon ta nga agladladingit. Gapu iti pan nakapukaw dagiti dadakkel ta. Nasaya at ti Diyos kadata, ading ko. Taadda nasaya at atao, apagkamangan ta. Wen nga rod manong. Ni kumanana Flora tinasawa ni Papa. Sana ni Tita Jacinta. Saan da siguro ngagkagasat? No agsasango tayo. Ibagak amin ti madi nga inararamid ni Tita Jacinta kadata. Ay, kunaklakit din no agpaiso tinatagtagainap mo. Anya man ang tinatagtagainap mo? Simangpet kampay idi nagiti ubing, kat binaot ko ina. Amang ano sumangpad dan? Amangan numabisinda, iso asumangpet dan. O di adangarodan pagdalusam, kan paglabaem. Naurnungan tilalabaan da. Nagbayag adida na kadalos. Napananda nga ta, kabayatan ti kawanda. Maamuan tanto, inton makasangpet da. Ngam sumangpad da nga ta? Ha? Awan na sakit abakrang ko, no saan da asumangpet. Nakasagana kayo ka din, tamapantayon ije presinto. Wan, nana. Sige nga rod. Adda notice ang naawat ni Jacinta. Ija yung ibaga amin ang mading inararamid na kada kayo, Adda ka di posibilidad na, ang mapapanaw ni Tita Jacinta ijay balay mi, nana.
Uwan taawan apulos karbangan na iji balayo. Oray ti grocery. Mapapanaw mat ijay. Da kayo ti akin ko iti grocery ni mamayo. Kasta ka di, nana? Nabayag mat basit aday jay ahasinta tinairanod iti para kumakada kayo. Inimutan na kami pa, idi agad-adal kami. Awan kwartami ama panagadal. Nagdakas at talaga ti ugali na. Anya daytoy? Pakamumat amapanak kano ijay presento inton bigat. Itian niya aga po. Apay apapaya banda kay jay presinto. Diyan ka mo. Kaduan nak tamapantadwa. Kasanon ti grocery. Mangrikap ta pailaan. Saan ko lakit di nga italag ti grocery kadagiti kakadwa ka. Anya ti amok ngay, no anya ti aramidan da. Agdiritsutan to nga ro di jay presinto inton bigat. Saan tan amapan ni jay grocery? Wala. Manglukat tanto, apaman nga aggaputa ijay presinto. Nana, kadwa tayo ka din ni Sir Police Arman ijay presinto? Saan? Sa bali a presinto tinakaidistinwan na. Masapol nga ijay presinto ijay iliyo ti pagsasangwan tayo kadahasinta. Ay, kunaklakit din no kadwa tayo. Ay, saan ka di mabalhin nga ijay presinto nga ayan ni Sir Arman ti pagkikitaan tayo? Ijay iliyo. Ta ijay mo ti ayan ni Jacinta. Masapul a pumanaw da iti balay mi, kan iti grocery, nana. Talaga aday ta ti mapasamag. Awan karbangan na ijay. Ta saan mo't ako kwa ni papayo da ijay. Sa maysa, saan damot a nagkasar. Nasaya at mat, numapapanaw da. Naguyong mat. Aramida ti amin. Human ko da ito iti abogado. Kat iso ti mang tulong kada kayo. Mama, adda pa panan mi kadagiti ubing. Dito'y kayo pa'y balaywan. Adda pinilin ko akarro ba akadwayo, kabayatan ti kaawan mi. Pumanaw ka manaan. Ay saan mo nga ipanaw dagiti ubeng? Agsubli kami matlaeng, mama. Panawandak manaan nga agmay-maysa. Saan, mama? Umay ti may sa abalasang akaarro ba yo, ta iso ti kadwam dito'y balay. Ay, kay-kayat ko dagiti ubeng. Tanasing put da. Agsubli kami matlaeng, mama. Promise. Saan da ka apanawan? Basta, agsubli kayo nga road. Isublim kanyak dagiti ubeng. Kayat ko atiliwan nyo tinang ipupuk kanyak iti basement, sir. Asino tinang ipupukan ka? Kan apay nga impupuk da ka? Dahasinta kan Jano lakit di, sir. Iti basement ti grocery abambantayan dati nang ipupukan da kanyak. Pudno ka di dahi ta asasawa, ma'am? Uwan, sir. Oray mapantayo kitaan ti nang ipupukan da kanyak. Sige nga ron, ma'am. Mga yabak iti kadwak, taintay kitaan ti ibagbagam anang ipupukan da kan ka. Uwan, sir. Isurok ti basement anang ipupukan da kanyak. Sige, ma'am. Ngam no agul-ulbud ka. Amumon, ti mapasamakan ka. Di tadyay tawa nagnaak, sir. Dinadaol ko di rehas ti tawa. Iti manu nga oras. Idiadan mabalin ko apagnaan. Bimabaak babaan iti ulos. O, kitaan yun, sir. Mabit lang, ta picture ti tawa ang nagnaam. Tiliwan nyo dagi jay adwa, sir. Ma'am. Apay ka di nga impupok da ka? Sakbay a dinukot dak. Napan ko ngamin dinamag. No sa dino ti ayan dagiti ubing asyuman na, sir. Shuman? Uwan, sir. Imbaga ngamin kanyak dagiti ubing. Anaranggas ni Jacinta kadakwada. Idi saan ko ida ang makita? Imbagak apabirok ko ida iti pulis. Sir, sumunga dagiti ipatpatiliw ko. Isuda dagita o. Tiliwan nyo ida. Men, tiliwan niyo ida. Yes, sir. Yes, sir. Adela, kasanungadang ka dito'y presinto?
kunayo siguro ajak makarwar iti nang ipupukan nyo kanya-kanya. Oy, saan ka nga impupok? Apay ko mga ipupok ka? Ulbod, ididinamag kuno ayan dagiti ubing. Nasurun ka kanyak. Imbagam aman nakibiyangak. Ko. Pudno mat apakibibiyangam ti saan arumbeng abiyangam. Iso adinukot kan impupok dakkas ta kadi. Pagan ano ka ko mga ipupok ngay? Anya ko matimaganab ko kan ka. Gapo ta imbagak nga agpatulungak kadagiti pulis amang biro kadagiti ubing. Iso aday jay, siya kunti kulong nyo. Nagdakas kayo at talaga. Dito yan ti presinto ti Ilio. Intayon iti unag. Takasarita tayo dagiti pulis. Apay nga da ni Nana Adela iti unag. Wen nagpaiso. Nana Adela, apay nga da ka dita? Apay nga da kayo dito eh. Napanan nyo. Adda na singpat akadwami, Nana. Iso ni Nana Flora. Adda dito'y presinto da hasinta ken dyan. Impatiliw ko ida, tadinukot dak, sadak impupok iti basement ti grocery yo. Apay nga inaramid daday taken ka, kabsat. Gapo tadyak makita dagiti ubing. Imbagak nga agpatulungak iti pulis, tabirukan mi. Dayjayan ti makagapo. Talaga nga rod asaan anasaya at ti kababalinda no kasta. Nasa umon kabsat, nagdakas at talaga dagita. Nagtipon da iti balay dagiti ubing. Nagtipon da di tahasinta kan Tata Jano, Nana? Wen, manipod pimanaw kayo, insang putan ni Jacinta ni Jano. Ubing, dagijay ka di adwa ti sigud at trabahador yu iti grocery? Wan, sir. Namidikon, insang pat ni Papa ni Tita Jacinta. Apay nga insang pat na ijay balayo? Saan ko nga mo, sir? Namidikon, imbaga na, nga awagan mi kano iti tita. Kasano anatay ni Papayo? Naaksidente iti lugan ka no, sir. Day tama ti imbagada. Kat asino ti kadwa ni Papayo idi na aksidente? Ni Nana Jacinta ka no, sir. Kat nan-ano ni tita yu Jacinta idi na aksidente da. Awan mati nakita ka sugat na, sir. Awan ti sugat na. Kasla imposible mat daytan. Sir, kidawag ko ma. Asaanan ama palubusan ama panda tita Jacinta kan ti lalaki iti balay kan iti grocery. Mapatganti kid daw mo. Tadakat nga rod pamanaknak. Adda kayo ti akin kukwa. Ada kayon, kung akno saan kayo na sumangpet. Sana mabalin, apanawan da kayo, mama. Imbag, tasaan mo a pinapanaw dagiti ubing. Saan ko amabalin apapanawon ida? Mama, malagip mo kadipay tigayim ko ani Ami? Ame. Apay day tanga, ame. Iso ti akin anak kadagiti ubing. Siyak itan ti pan nakainada. Addan apo ko yung mama. Saan da kun apanawan dagiti dua nga ubing? Saanan, mama? Madlaw ko, anaragsak kayo no addada. Ay, uwan, nasingpet da ngamin nga ubing. Anya itati mariknayo ang nakapupok dita selda? No nakarwar ka iti basement, makarwar kami mat. Kaasi kayo mat. Gapo iti kinaagom yo, nabalod kayon adi na oras. Pagbabawyam to da ito nga inaramid mo kanyak. No didak ko maimpupok, adayo kumamat nga impakulong kayo. No saan ka man nakibiyang, adayumat nga impupok da ka. Amom kadi, apinaritan da kayon, amapan iti grocery kan iti balay dagiti dekortes? Kasano anak pasamak dayta? Impakita dati testamento ako kadagiti ubing ti balay kan ti grocery da. Anya? Testamento? Agbalaw ka itan.
nairidap ka ngamin. Ngam ita, mamaringkwas kan. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas a napauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas a napauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kasano ang napasamak dayta? Impakita dati testamento. Ako kwa dagiti ubing ti balay kan ti grocery. Anya? Testamento? Wan. Agbalaw ka itan. Nairidap ka ngamin. Ngam ita, mamaringkwas kan. Nakaalaan da iti kunkunam a testamento. Iti abogado anang tadan idi ti inada. Apay nga itala ang arumor dayta a testament. Apay nga awan ti igam ti asawa. Asawa? Saan kayo ama ko nga agasawa? Ta saan kayo muta nagkasar? Ngam inyawid nak balay da? Inyawid na kalaeng. Ngam saan kayo nagkasar? Saan aligal nga asawa na ka? Masapol nga agpiansata, tapno makarwartan ditoy. Mapantantulan no adda hiring. Ngam awan ti kwarta a pagpiansata. Di mangibaon ka iti mapan mangala iti kwarta iti grocery. Saan nga umanay ti kwarta nga da ijay? Adda ka din nakabangko a kwarta a mabalin mo a pairwar? Saan anakanagan kanyak ti libreta? Jak mabalin ti mangirwar? Kasanutan nga ruden ditoy. Awagam ti may sakadag iti kakadwata iti grocery. Tao may naalaan ti tulbag ta mangala iti kwarta ijay. Sige, tawagak man nga rodye matalek akadwata. Imbilin ti korte, asaan amabalin nga umunag dahasinta kan Diano iti grocery kan balayo. Agraban ti naibang ko akwartayo, saan da mairwar? Kasta ka din, Nana. Agyaman kami unay kada kayo kan ni Sir Arman, iti tulong yo. Nagsagaba kayo, gapo iti pan nakaulila yo. Ngam, kinasyan na kayo ti apo. Kanayon may nga ikarkararag, adi na kam kumabaybay anti apo nana. Da kayo ti inaramat na, tapno magunod mi ti rumbang apara kada kami. Mamati kayo ka din iti pagsasao, asaan abaybay anti apo ti mairoroman, nulakat na singpat da. Una na, mamatiak. Isuak kanayon kaming agsingsingpet kani ading ko. Saan abaybay anti apo, dagiti agtalagkan kwa na. Saan na kami akinalaban ni Tita Jacinta? Ngam nagaramid da iti may kaniwas. Isungad dada ita iti selda. Inawagam ka din ti may sa akadwata iti grocery. Wan, imbilin ko nga umay ditoy, taalaan na ti tulbag. Mandaram nga ibunag na ti daddo mga stocks ijay. Ta ipaanaw da. Taapay, pangipanan na. Amangan ngamin no aggunay dagiti mang tultulong ka dagiti ubing. Kat saan datan apalubusan nga agpaiso akas iti kunan ni Adela. Ay, pangipanan na ngay nga ta. Dahita ita ti parikot. Pangipanan na ngay nga agpaiso. Ibagam nga uray di balay na latan. Amangan no ilamang na ti daduma. Saan nabalin nga da ipuslit na. Ngam tay awan ti magimulanta. Mala, taday ti ibagak, intun umay ditoy. Kayat yu ka di, tayin tayo manan agpasyar ijay mo soleyo, Lola. Anya mo soleo. Ijay ngay nagkikitaan tayo ijay sementeryo, Lola. At dayamat,
Awan balagip ko. Jay ngay, inawagan nyo iti napintas abasit abalay? Ha? Ay, napintas nga agpaiso dayjay abasit abalay. Wan, intayo. Ipakada tayo kanina na Flora, tain tayo manan, Lola. Ang mga no kayat nabot ti umay pumasyar, ijay napintas abalay. Ha? Kaya't nangatamot ti umay ija na pintas abalay, Lola? Di na pa'y mo't nakita dayjay napintas abalay. Sinalbag. Kinandadwan kano dagiti panakabagi ti lintag ti grocery. Kastamot asaan ta mapalubusan asumrak iti balay. Apay nga inaramid da dayta. Gapo iti testament nga inaramid ni ma'am. Ako kwa dagiti ubing ti balay. Grocery kanda dumapay akinabak nang da. Pagawidan tanto nga rod ngay. Sapay awan kwartata. Nabati ti koleksyon ijay grocery saan ko anaala. Apay nga min nga imbatim. Kasanuta itan. Kunak no makasublita adagos. Adamot gayam ni Adela ditoy. Natiliw takot nga rod. Kasano nga taan nakarwar dayja babae. Kunak ngamin nga inkakitaan. Nakitam ko man no anya ter aramidan na. Kunak mo sana makaruwar ti nga. Ipakada ta kanina na Flora, manong. Tain tayo agpasyar kada Lola, ije musuleyo. Hunading, orayin ta arumwar iti silid na. Awan samot trabaho na ita, ta holiday. Naigagara nga ta, ti panagkikita tayo kada Lola, iti musuleyo, manong. Nalabit. Isu nga uray agkabaw ni Lola. At damat jay kanito, nga adda malagip na. Isu akay kayat ko, uray agkabaw. Uray siya, kay kayat kumat. Isu nga idadadangak iti digos na, no saan na akayat ti agdigos. Malamin ka no ngamin. Madanon tumot ti panawan, akas jay tayumat. Malamin, no saan na ipapudot ti idigos na. Rimuaran ni Nana Flora, agturong iti kusina. Surutan ta, tagpakada ta. Addamon gaya mon napudot adanom iti termos. Wen Nana, indadang mi ken ni manong ko. Mabalin ka diti agpakada, Nana. Agpakada? Agawid kayo ka din? Diyo ka di kaya ti agyan kanya? Saan kami nga agawid, Nana? Mapan kami ko maagpasyar kada Lola, ijay musuleyo, dagiti dadakkel mi. Sa bagay, holiday ita. Awagak ni Arman, tamapan tayo amin. Kaya't ko ang makita ti ibagbagayo ang musuleyo. Mapantayo amin, Nana? Wan balasang ko. Masigurado nga oray ni Armand, kaya't namat ti umay. Makarik na ak itiliday dito'y selda. Kasto'y gayam tirigat tinakapupo. Oray siya nga rod. Imbag ko man no awan da ito'y rehas ang nagbaetan ta. Gapo iti tarigagay ta asaan ta mapukawan. Nakaramid talakit nga rod iti may kaniwas. Wan nga rod. Ad-addaan na ikulbot ang gapo iti dakes nga aramid na. Nakaramid ta iti kinadakas, gapo iti kwarta. Agpaysutay kunad. Ati kwarta ket kasapulan unay ti tao. Ngumno tagi ko iti dakes awagas. Addan tumadi nga ibungan na. Wensa? Masapula pagbannugan. Saan kat agapo iti siniswiti kawagas? Addata dito'y akasla nakapupok ang marabutit. Agur-uray talaang iti umayda itid amakan. Kaano ta nga ta makarwar dito'y? Numapanagnakan ang nakabasol ta. Makulong ta iti mano atawan. Awan mat nga rod kwarta apagpiansa ta. Tapno saan ta ang nakakulong laktan dito'y. Hello, friend. Mapan kami iji sementeryo. Kaya't mo kadima ti umay. Okay, awan trabaho kita. Sige, sumuro ta kada kayo. Urayin da ka nga ro ditoy. Nakalagip ngamin dagiti ubing. Umuna date tayo daytoy. Date?
Ije mo soleyo? Tapno di mo mo't ko na. Ngay di sementeryo ti umunaday ta. Mapantayo iti park. Kalpasan nga gapu tayo ijay. Jak amukan ka. Iti mo soleyo ti pangawawisakan ka. Park matan ti pangawisam kada kami. Ala, urayan dakbit ita. Intayo nga ro dagpasyarita. O sige, bye. Urayan tayo kano ni Armand. Kadwa tayo amapan ije mo soleyo ti dadakelyo. Nabayag kayo ka din nga aggayam kan ni Sir Arman, nana? Nabayagan. Ngam, apay sa bali ti isam mo, Rocky? Nabayag kayo gayam? Ngam apay nga agpada kayo nga awampay asawa na. Di inak man rabakan, si ka nga ubing. Apay kumano agpada kami nga awan pay asawa na. Awan matimbagak, nana. Ngam kayat mi kan ni Ana, ti agbalin nga abay kan flower girl. Ring bearer ko ma, ngam dakelak mat gayam. Uy, di ka agsasao iti kasta. Kababain. Saan akababain, nana? Saan adakes? Nupay-pay sunyo timbagak. At datayon dito inapintas a balay. Dito itinakasaraka kadagiti nasingpot nga ubeng. Nana. Kaya't tso ka di mo ti makasarak iti nasingpet a manugang. Adamot aya. Ay, mayat kaya nga agbalin a manugang ko. Unay-unay, anana. Armag ti anak yo. Tapno agbalin tayo anaragsak a pamilya. Armam lataan no kaya't naka. Nangagyo ubing, pinalubusan nak ni Lola yo ang mangaram kininanay ho. Saan mo nga ron abay bayagan? Masapol akan ayon tayo nga agkukuyog no adda papanantayaw. Sika, ni Flora, kandagiti ubeng. Wanana, matungpal day ta akalikagom yo. Oy, apay ada kayon ti agtutulag? Paayam ka ditikid daw ni mamam. Nabayagtan nga gayem. Ngamita, kayat ko analablabas pa'y ngam aggayem ti relasyon ta. Isuasaan ka kuman nga kedked. Ala ubing, ing kayo nagayayam. Tagsarsarita kami pa'y kininanayo a Flora. Ada pagtulagan mi itinalapat. Wense, inkamin. Intan manong. Wanya, umanugot ka ni tikid daw ni mamam. Agbalin tayo amay sa pamilya. Dagiti ubing, tikaslaan naktan. Instant matdaytan? Pamilya adagos? Awan mo't lang ti pagturungan na, no di kasta. Anya pa'y lang ti kayat mo nga amwen, wano panagnagan. Please, Flora. Saan ta kuman apabayagan pa'y? Apurado ka mo't, Arman. Nabit mo pa'y ngayon baga ti panggap mo. Nataengan ta na dua. Amamuta matan ti tunggal maysa. Agdua-dua ta kadipay. Idipay anapudno ti ayat ko ken ka. Mabuti nga lang amang ibaga. Sige man laangan. Nabayag mo't nga inayat ka. Ngam inuray ka laang mo't nga agaro. No kasta nga rad, isagana tan ti panagkalaysata. Nay, agkeb-kebin kayo matan. Da kayo ka din. Wen mama, agkalaysa kami ni ti mabiit. Mayat nga ro, tay ko nakasan tayo nga agsisina. May sa tayo na pamilya. Wen mama, kat ikarik anaragsak tayo amin. Karaman dagiti dua nga ulila nga ubing. Ay, nangagyapok. May sa tayo na naragsak a pamilya. Un Lola, Sakpay nga gawid tayo. Intayo ko makitaan nagiti dua abalon. Dati ta Jacinta, kani Tata Jano. Manipod at data dito'y Zelda. Awan pa'y imay ng sarong karakadat. Agbabawi akit nga rod itinaramidan ta abidot. Oray siya. Agbabawi akmat. Kumusta kayon? Jacinta. Jano. Ah? Kadwak dagiti ubing. Kini daw ni Ana nga umay da kayo pasyaran. Da kayo kading agpaisuan.
Rocky, pakawanan ko mo. Maikariyo ka di. Asaan kayo nga agaramid iti dakas, tita? Wan baro, naliday gayam dito nagtisal na. Kunan ni Tata Arman, ano kano agbaliw kayon? Ibabawi mi ti darom. Rumwar kayon, nga mga barwanan kayo. Ang paiso ka di baro. Ikari, agbalbaliw kami. Agawid kami di lugar mi. Agyanan iti puder mi dagiti ubing. Tagkalay sa kami matan ka ni Armand. Kablaawan kayong arod kapsat. Sapay ko mata naragsak dagiti uping. Talagaan naragsak dagiti ubing iti din nami. Saan mi idaabay-bayan? Ipaay mi ti umno kadakwada. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ana pauluan. Dagiti ulila, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agiaman kami, itingkay panang tarabay. Kastalatibyan! Ket ita! Adto'y ti pakasaritaan, adaw iti pagsasao, ako nana! Saan ka nga umutang no kayat mulaang ti agpa-impress, ta sigurado akasarunoday ta ket stress. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Hoy, Ray, aday bagakan ka. Juanes? Umasidag ka Ay, disturbo ka mat. Ada pala kulutek ditadaya. Ag-birthday nila kay Kuinton umay alawas. Ha? Ay, bongga! Imbitado ka niya. Umaya ka. Isungarod adamagak ti Facebook mo. Tapno maiad ka ijay aramidak a GC. GC? Group chat. Ay, bongga! Ada pa GC at talaga, ah? Kasapulan nga agsasarita tayo no asino ti umakendar. Ay na, basta siya umayak. Amumat kanya ako na pinangan. Ay! Day, tati paborito. Kahit anyang ti FB account mo. O sige, i-add na. Pot-pot. Anya? Itay pulatan ati pot. Anya ang klase nga FB account data. Ay na, i-type mo ang ti pot. Aha. Pot. Pot-pot. Ay po na yan. Siya malangan di mangi-type. Nagado a reklamom. Oy, Ibing. Andito na akis. Kahit, anya ita, Agpakulot ka matan kapakpakulot ko pa lang, hindi na palabas sa lawas. Ish. Kulot pa lang tibuok ko, oh. Kulot ngagpaiso. Ngamni, nagangrag kaya. Pastra ka naman ita balayo, tapapintasan ka. Ay, ada nila kay ko. Man ano ko ma? Apay, saan ka di akayat nila kay mo apumintas ti misis na? Ken may masapol nga agpapintas ka, girl. Agpa-birthday ni Lydia. Ha? Agpa-birthday gayam. Apay nga, adinak inimbitaran. Don't worry. Ibaga nga iraman na kay chat group tayo, tapno ma-update ka. Ala na, basta ka na kun. Kulutag tabuok mo. Di ka madanagan. 50% ti discount mo. Pakulot adi kala maumuma. Kas kala agrup-rupa anigritan. Na, masapol nga agpapintasak, Tagpa-birthday ka nun ni Lydia. Ay, Ibeng. Uray niya pa iti aramidam saan ka pumintas. Ay, ikanakit din iti pagbayad ko kanire. May sama day ta abakla. Ay, jakman amo. No apay akas talauna iti panagtalag mo kunkwana. Tapay manan.
Kino nagnisid akas lanwang. Saan na abagay ti agbakla? Ay na, saan samat akayat nila kay mo ti kaaddak dito balayo? Kuskusilapan na kaya. Sikakit di mo. Talaga akas talaang timata nila kay ko. Oh? Kaslag kuskusilap. Sa bagay matkit di kasla pang kiss nila kay mo. Ay, agtal na ka man. Ah. Di mo uyawan nila kay ko Ay, sorry na Ay, nagwapo kaya nila kay mo. Katwan mo. Adtoy je bayad ko iti kinulot mo abok ko. Ay! Agyaman nak ebeng. Bayam, talumabas aki di balay dalidya. Ta ibagang kay raman na ka iti group chat. Na, naglukon da ito'y are. Bakit? Kagluto na. Ay na. Tila ichachat na da ito'y mat, Alija. Wrong spelling. Ay, kagluto, ibeng. Nay, dapay mo't kilaban. Kilaban man ti kanan. Ipapudot mo na. Ay, nagmalmalam a cellphone tig mo. Makichachatak nga ro dito'y group chat me. Group chat. Para iti niya. Nalipatam ka din ti birthday tila kay ni Lydia. Ah, Inka ipapudutan atay kilaban na makichatak pa'y. Ibeng, agpertigayam ti asawa ni Lydia. Nay, kasano nga amom nana? Kat awan kamot ijay group chat me. Jak amo na group chat aday ta. Jak tupay amo ti agsilpon. Nakadamagan yung arod nga ay. Nagado apakichismisan. Masapul pa'y aya maadaan ka iti group chat. Kat, imbitado kayaw. Ay, uray sana ka imbitado. Mapanaklata. Ay, masapul nga adda ka ijay group chat. Tapno ammom, no anya ti itod mo a regalo, nana. Regalo? Uso pa'y ay ati regalo? Kaya't yung asawan, saan kayo nga agregalo? Mapanak tulatan makipangan. Adula amin day tariga-regalo. ay na! Bunggagayam at talaga ti birthday nila kay mo, Lydia. Agasa man do'y talitsyon nga oink, oink, oink. Kun 3 layers a cake, cake, cake. Ay na, nabasa mo gayam ijay GC. Ano fa? Kat ija pa'y covered court, ti pakaangayan na. Siyempre ado nga minti umatender a bisitang. Ay, ado Asino ngay? Umay ni Mayor. Ay! Jay gwapo a mayor. Wen, kan inimbitarakmat ni Governor. Ay, bongga! Ayun gayam, amom ka di tinumber ni President. President! Asino a president? Kan ni Presidente Ay! Ang bongga-bongga naman! Oray ni president, imbitaram? Iso nga rod adam-damagak tinumber na. Ay, i-chat mo i-JGC. Ang mga noam mo dagiti kakadwa tayo. O anya, mamatikan asahanak abasta-basta. Ray, umay ka man ditoy. Ay, Ray na tinagan ko! Sana Ray? Abay, di mo makita aya i-JGC Ray na tinagan ko? Reyna, no Reyna. Apay, pudno ka di da i-chat ni Lydia ije group chat. Ay na, isumati ko na. Ay, umay ka no da mayor kan governor ije birthday nila kay na. Ay, pudno gayam. Umay sapay ni presidente. Oh, grabe. Kasla state dinner mo ti mapasamak. Saanan asinsinan a birthday? Ay, kasanungay. Kasapulan ka din nga aggaon tayo? Ha? Amangan ngamin no ipagarup da a caterer tayo no saan tayo nga aggaon. Ay, oo nga ano. Ay, aguray ka. Damagag tuman ijay GC tayo dayta. Kasanungay no umay ni presidente. Ada nga ta pa-red carpet na? Ay,
Sigurado Adan tupay fireworks na. Ray, intan aagkita iti marentaan agawn. Ayaw na niya. Tani, dandanin niya birthday. Ay, ne, Ay, isumot daytan ni Pare William. ay, diya birthday? Ay, kantaan ta. O sige, O, sige. kablaawan ta. Agbilang ak iti talo. 1, 2, song, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nakamuan sa birthday. Ay, saan mo nga mo? Ni bakit mo? Anya ka dayjayan na ya. Taimpakaammu naman Ay, umay kami to Ay, agasan man. Umay kami maki-birthday. Ta umay kanumod dagiti opisyal. Sino nga opisyal? Kat no umay pa'y gayam ni President. Ha? President? Presidente ti Pilipinas? Ay, aguray kayo man. Diyan ka mo deta sige, panawang kayong tagawid ak. Ha? Tindak man kasarita ni bakit ko. Tila aramidin na. Saan amabalin nga umay maki-birthday? Dagiti saan anak kagawn, nana? Ay, masapul ang nakagaon. Katuan, dayta tinagtutungtungan mi iti GC. Ay, ijak man lang ang mo dayta. Siyempre, awan ka ngamin ijay GC mi. Ay, kasanungay katawan mat gaon kaw. Agkita ka iti gown mo, nana. Kan masapon anang isit ti sapatos mo with heels. Ha? Ay, dayta kit din. Pangalalaak nga iti heels ang nangisit. Kunak nga umayak lamang hipangan. Kanagisuupot ko ma iti pansay. Lydia! Lydia! Ah, Anya jay nadamag ko nga umay da mayor kan governor? wan, umay da inton birthday. Umay pa ni presidente, Anya day tangar aramidam, Lydia. Apay, di mo kayat nga umay dagiti politiko inton birthday? Sikat ka no kas jay lakangay. Agpasikat ka man ako nakon. Italaang mat ngagpasikat ak. Idi pay, nalaing kan ngagpasikat. Kunamlan, asino ka? Apay, baknang ka? At kwarta ma, pagpasikat mo. Bayam ka di asyak ti mang plano iti birthday. Pangalam ko may ti kwarta agastusan. Isungarod anaglaw na. Anya? Naglon ka? Manen? Una, tapno da pag-birthdayam lakay. Kaya dapay utang mo ide, asan mo anabayadan? Nga uray da kala imbar barangay. At dayamat. Di ka man naging didiam mo. Nakipimpinungot kan tupay ide. Ay nalakay, nalipata kung dito'y panunot ko. Ay, nalija. Oy, tandaan nam dito yung ibagakin ka, Saan ka nga umutang? No kayat mo lang ti agpa-impress. Ta sigurado, kasaruno day taket stress. Pare, happy birthday Kaano ka din di birthday? Ay, tal na ka man pare. Nalipata kong ti birthday. Kano ibagbagada nga umay da mayor, governor, ken oray sa kanon ni presidente ko umay. Agkasam that's ngay. Ni bakit ko ti akin aramid iti dayta? Ay, agasam man di bagbagana asaganam. May sa alitsyon a baboy, may sa alitsyon a baka. Ay, Talo aliyer kano pa akik. Ay sus, nagadugahan ti kwartayo pare. jak tupay kaya ta sa ganahan ti birthday. Umay kamin to Agasam ngay taaggaon pa'y dagiti babae. Awan ti mapasama ka birthday pare. Awan. Apay nga awan? Mas awak man. Awan mo ti update ni Lydia, ijay group chat tayo. Wan nga ron. Kanayon mo tan anak offline. Kasanungay jay gown. Sapay na ipareserve tan. Ay, jak mo tan makikita ni Lydia, di balay dang. Napanan na nga ta. Amangan ano na panain sa gana di covered court. Apaka angayan ti birthday nila kay na. Ay wanan niya. Ay, agasem ngay. Da mayor, gobernador kan
President kat umay. Anya tinararamid mo? Saan da kanon nga i-release jaylon ko? Nasaya at dukasta. Ha? Sika ti aking bason. Anya tinaramid mo, ha? Napan ko lang ba't kinasarita ti manager jay paglunam ko ma? Imbagak asaan da ka apautangan. Anya? Apay hinaramid mo dayta? Para kin ka dayto nga aramidag. Para iti birthday. No kayat mo lang tagpasikat, sanain. Oray saan akong nga birthday. Yan niya lang ang tirupak nga ipakita kadagiti inimbitarak. Siya kunti ka babain. Mabahinak pa yun iti group chat me. Bayam, saggay sa ida kadagiti babalayda. Tainak ibaga asaanin amatuloy ti birthday. Anya? Saanin na masapol ti group chat. Ta personal ko amapan kasarita ida. Awanan tirupak nga ipakita ka na kwada. Basol mau! Basol mau! Basol mau! Ay, saanin ang matuloy tay birthday? Saanin nana, awan ti maangay a birthday. Ay, sayang. Sapay, ikarigatak pa'y kumatimapan mang bayad itig gaon. Saanin na masapaw, lapaggastusan nyo dayta. Apay, nagbabawi kan nga ag birthday. Ipuspon ko pa lang ti birthday, nana. Ay, mabalin ka di nga ipuspon ti birthday. Una, narigat apilita, intado ti utang may. Ay, sabagay ba't kit di pudno day takino ng barok. Panawan kayo nana Tamapan ko ibaga kadagiti daduma na imbitaran, asaanin matuloy ti birthday. Ay katuan barok. Ay kaanyagay nga rod. Wanan Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Saan ka nga umutang no kayat mulaeng ti agpa-impress, ta sigurado akasarunuday ta ket stress. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimet direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.